No necesitas ser mecánico para cuidar tu moto como se debe. Mucha gente cree que es complicado, costoso, o que hay que saber demasiado y por eso nunca aprenden ni lo más básico. A mí me pasaba igual hasta que empecé a revisar el aceite, cambiar bujías y tensar la cadena por mi cuenta. Y la verdad, no es tan difícil cuando alguien te lo explica bien. Por eso hemos creado un curso donde podrás aprender a realizar reparaciones y mantenimientos paso a paso, desde lo más básico hasta lo más avanzado, para que ganes seguridad, cuides tu moto y no dependas más de talleres. Comenta yo quiero si deseas inscribirte o sigue las indicaciones en mi perfil.